Singapore-ot ek group Chakma agonde. Bhari dharmik aro gom, well culture manuj igun. Jodio tara dejottun bidejot jeinei je sagori bagori gotton do, ham horoj gotton do, nijor jador culture dhormogan honodin puri pele no paron doi. Sei Buddho dhormor songhor proti je sroddha ekkan, Triratnor proti sroddha, siyen tarar eto gobin, sidu jeinei pojjonto se practice-an tara no aran doi. Singapore-ottun ek group Chakmai Abhayadana Forest Monastery-t monthly contribution padande. Especially ei contribution-an olode amar je Abhayadana Forest Monastery-t ekkan nuo gari loye senotte. Tara bile bana more tenga padan ba donation padan senne noi. Hiyong bodoli bodoli dokke guri tara je je adamottun jeyon, sidu ham gotton doi. Senne adamot ba seni barayo aro gorib gonyo hiyong age, senne guri maj bainei ba ek di maje guri guri hiyong bodoli bodoli dokke guri tara dan goron. Bari gom, bari well culture manuj. Aro ekkan jinis olode, ei manuchchune je more je practically je bekkune dekkon di soge, seniyo noi aro. Bek bak olode online-e dekke, in person practically edokke gurinei molloi ejo ekbare no milo. Tobuyo je tarar Abhayadana Forest Monastery-r proti eto je sroddha, eto je gobir bhokti sroddha Buddho Dhormo Songhor proti, ei jinissanore appreciate guribar age. Ei manuchchun olakke tara donation collect goron, maje maje tara 17 jonye ekko group. Te tara ei hiyongot do tara every month padano padan tenga poije, aro onyo hiyongani do padan. Ei manuchchunor proti mor je ekkan kritoggota, gratefulness, deep feeling of gratitude te je tarar proti age. Senotte ei video gan ecche mui tarare dedicate gorongor. Je more hejo in person practically lagot no panar, no pan, tobuyo je tara ettoman je ekkan sroddha amar proti, Buddho Dhormo Songhor proti. Iben hintu sigon jinis noi hono. Tara nangani mui ecche pori sunem. Tara nangani olode, jemon Usha Chakma, Santona Chakma, Aloka Chakma, Josna Chakma, Rita Chakma, Rimjim Chakma, Sapna Chakma, Porani Chakma, Rosmi Chakma, Sompudi Chakma, te Rinisa Chakma, Rintubi Chakma, Asha Chakma, Ripon Chakma, Rintu Chakma, Sila Chakma, Sangita Chakma. 17 jonye ekko dol group ibe olode. Dejottun, nijo sodejottun bidejot jeinei je tara jingani hadadon doi, sagori bagori gotton doi. Tobuyo je nijor dejor dhormo culture-or proti ettoman je ekkan tomar sroddha, ei jinissanore mui highly appreciate gorong. Tumi babi so, Abhayadana Forest Monastery-t nuo gari ekkan lonei loi Debodotto dagi ek group agonde. Hi sogo suljuli oye, bhante beratte aibo. Bhante bile gari loi berar. O, igun hi anya bhante. Edokke ui Debodotto dagi sigun olakke. Ek dagi munissoror se garigan denei de sroddha jager. O, bhante ekkan jinghani je, emba jinghani je ekkan Buddho sasonot jinedi je sacrifice gorer, Brahmacharya jinghani hadene hade. Din ret je poran bolar proti ekkan moitri, sil somadhi proggar gun. Jittur pare poran bolatte je ham gorer dhormo procharotte. Ei bhantebo ekkan doromoro gari loi je berebo, serebo, berar serar ba dhormo desona gore loi, program attend gore loi, edokke gurinei poran bola mongolotteyo jatte, dhormo desona dibette dane pange jar ba suge osuge berar. Ei jinissan denei de manyor sroddha jage, jara sroddhal manuj, positive mind. Jara negativity jigunor age eba utte mane. Tara hi debakke? Bhante pangot jar budi diye tenga anelloi, iben hi debakke tara bana? Gari loi berar. Mane, nije hissu guri pattang noi igune, edokke gurinei, nije tara dan dhormoyo no guribak. Sele dogon le, gome guri jodi sele, igun ekko ekko modo hur dogon ole, ekko ekko dogon le pulu palla ei dhoronor manuj. Debodotto dagi lombor manuj ai. Te tara te debakke ole, bhante ole tara bana hi debakke? Ekko bhante je ekkan jinghani, Brahmacharya jinghani palenei palei, poran bola mongolotte jittur pare je ham gore, siyen no debak tara. Ei bhantebor hoda batta senei sei, tar sal solon senei sei, ba tar ekkan dhormo desona dinedi ekkan bujonar darai hoto munissoror family je bojongottun gom oi jeyondoi, babe pude hocche bajana iye jeyegoi, sijjeyegoi. Hoto manuj, parami bola manuj hoito ama contact-ot enei mot hei manuj mod iri jadon, bojong manye gom oi jadon doi. Ei jinissan tara no debak. Tara debakke, aha, bhante, hangot jar, tenga anelloi, boide boide hatte aye bhat, hono hudor ham nei, salam gocche bhat. Jara hoye dan dokkine, dan dokkine, jara hoye gari loi bera, ei jinissan debakke. Igun olokke negativity jigunotte bojong chetona chitto bola manuj, tara sob somoi bojongano debak, sroddhalu manye debakke. Ai ekko bhante, jei manuccho jobon hal hoite sara jinghaniyan je bhikkhu jinghani onei hoite je dan gocche, Buddho dhormo songhore gojei dinedi puran bola mongolotte je ham gore ba Buddho sasonotte ham gore, Buddhor sikkenotte ham gore, bhanter dhormo desona ba tar mongol sutro suninei hoto manucchore mongol oi jeyondoi ba poriborton oyon. Ekko manujo jodi, dibe manujo jodi ek maje di maje poriborton ole, iben je hottoman ekkan contribution. Ei tiyag, ei jinissan no debak. Ekko bhikkhu je te suge duge hoto kisu je feel gore, teyo je ekko manei ijebe. Ei jinissan tara feel no goribe. Ei bhanteyo je ekka suk sobide dinedi sroddhalu manye debakke do, ami dan gocche, dokkine gocche darai ekko bhanteye je te comfortable gurinei dhormo desona delloi, suge osuge bere parer, hospitalot jei parer, jidu lager sidu jei parer loi. O, amar punyo or ekko bomo sajjo jinganir. Tara ei dhoronor manujo lakke, gom manujo lakke, Singapore-o manuj, sun jara tarar proti kritoggota. Igunor barayo mor aro contributor agon, jigune amar nuo gariganotte contribution duon ai. Te siguno nangani do bekkuno no hongor, hintu ecche video gan olode specially Singapore Chakmaunotte. Eto je pobitro gom monor manuj, more soyong di soge no deganar sotteyo tomar je ekkan Abhayadana Forest Monastery proti ekkan je sroddha meye doye bhokti age. O, ei punyo phole jonme jonme gari barir uno no odo tomar, dhon sompottir uno no odo, naga nakke no odo. Sottomoi ala jala. Dhon sompotti mon boron puran boron bhog guri parida oi tumi. Sot sot hajar hajar bhikkhu songho buro buri manjore dan dhormo gurinei guriyo, seba gurinei gurineyo, dan dokkiner ba goranar poreyo tenga poijer tomar hono onoton no odo. Ala jala jinghani lab gurida oi. Iben mui olode kamona gorong. Ei mut ijottun ekkan sikke degede ami, hoto manye amonore no dekke badeyo dan dokkine padadon. Hoto manuj hoto degi dagayo, bana ba pangot jatte aye bhante. Tenga mager, uyo gari loi bonger, bah, hi hai pai. U, enya aram, suge suge bongana salam gocche bhat hei. Igun olakke, tahi nara, nahi tara soyong gom ham goron, nahi tara soyong tara ekkan manjore gom ham gotte de pariba. Ei dhoronor manuj olode ui ar unduro dokke, soyong nijeyo no guribek, manye gotteyo sroddhar porihani guri dibek, peder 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 guribek. Debodotto dagi lomboro manuj igun olakke. Ja hok, igun loi mada ghaminei lab nei. Ja hok, kritoggota aro Singapore Chakmagun. Ei je 17 jonye ekko je Noble Group, Dhamma Group je tara donation padan. Bana more noi, mo barayo aro je onyo onyo jagat padan. O, tomare puranor murottun mui appreciate gorilung. Patturu turu bekkunor mongol ok, nirban lab ok.